Efendim hepinize merhabalar. Ben Rıdvan Akgün. Kanal İzmir Televizyonu ve İzmir Haber Merkezi TV ortak yayınında seçim özeldeyiz. Şurada 18 gün kaldı bugünü saymazsak 24 Haziran'a seçim maratonu adaylar tarafından seri bir şekilde sabahlara kadar yapılıyor. Milletvekili adayları sabah bir kalkıyorlar. Ertesi gün diyoruz çünkü 12'den sonra zaman değişiyor. 4'lere 5'lere kadar sahur vakitlerinde seçmenleriyle buluşuyorlar. Seçim çalışmalarının özellikle beyanname ve 24 Haziran'dan sonra neler yapacaklar bir bir anlatıyorlar. Adeta kol kola. Tabii ki İzmir ve Türkiye seçmenleri seçim öncesi kendisinin yanında olan, kol kola olan ve dertlerini dinleyen, parlamentoya taşıyan ve seçimden sonra da yine kenara çekilmeyip halkın arasında dolaşan milletvekillerini tercih ediyorlar. Seviyorlar, irdeliyorlar. Kimler olmalı, kimler olmamalı? Evet, adaylar yarış halinde. Adaylar gerçekten tam gücüyle sahada performans gösteriyorlar. Biz de Kanal İzmir Televizyonu olarak seçim özelde milletvekili adaylarını tanıtıyoruz, sohbet ediyoruz, hedeflerini tartışıyoruz. Bugün de AK Parti İzmir milletvekili adayı ekonomist Bilal Doğan canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum sizlere. Çok teşekkür ederim. Ekranların başında bizi izleyen bütün izleyicilerimize de sizin aracılığınızla iyi günler diliyorum. Bu arada bu yayının izleyicilerimize ulaşmasında önemli katkıları olan Kanal İzmir TV teknik ekibine de teşekkür ediyorum. Çok teşekkür İyi ediyorum. Diliyorum. Biz de size başarılar diliyoruz. Siz İzmir'i çok iyi bilen, hatta birçok milletvekili adaylarından daha şanslısınız ki İzmir'in sorunlarını bilen, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde Meclis Grup Başkanı olarak, AK Parti Grup Başkanı olarak İzmir'in meseleleri için çok tartıştınız, çok manşetlere taşıdınız. İnşallah sizin de yolunuz açık olsun. İstediğiniz hedefe ulaşırsınız. Sizin milletvekilliğine iten Türkiye gerçekleri nedir? Oradan başlayalım isterseniz. Milletvekili adaylığına giden süreçte hangi hedeflerle gidiyorsunuz? Ya tabii ki uzun yıllardır politikanın içindeyim. Evet. Milletvekilliği kutsal bir görev, güzel bir görev. Yerel anlamda sizin de ifade ettiğiniz gibi politika yaptık. Kentimizin daha da ötesi ülkemizin sorunlarına vakıfız. Özellikle kentimizin içinde bulunduğu kangren haline gelmiş yerel yönetimlerden kaynaklanan sorunların çözümü konusunda yerel yönetimle merkezi idare arasında bu sorunların çözümü konusunda katkı koyabilecek konumda hissettim kendimi. O yeterlilikte hissettim. Bu nedenle de bu göreve talip oldum. Allah kısmet eder nasip olursa da İzmir'in kangren olmuş sorunlarına, yerel idareden kaynaklanan kangren olmuş sorunlarına, özellikle yerel yönetimlerin engel olduğu yatırımların kentimize gelmesi konusunda katkı sunmak adına bu göreve talip oldum. Tabii ki milletvekilliği önemli bir görev, güzel bir görev. Diğer görevler de önemliydi, güzeldi. İşte yerel anlamda çalıştığımız belediye meclis üyeliği, büyükşehir meclis üyeliği, grup başkan vekili de çok önemli görevlerdi. Bu arada tabii ki partimizde uzun yıllar il yönetim kurulu, il başkan yardımcılığı, seçim koordinasyon başkanlığı gibi görevlerde bulundum. Bu birikimimi, bu tecrübemi bugün bu göreve talip olmam için yeterli olduğunu düşündüm. Bu Ben nedenle bu göreve talip oldum. Sizi İzmir halkı tanıdığı için sormadım. Yani bir özgeçmiş sormadım. Sormam gerekiyormuş. Onu anladım şimdi. Çünkü bir background gerçekten var. Şöyle bakıyorum da adaylar içerisinde özellikle seçilebilecek noktalarda tüm partilerde ama kadın aday sayısının az olduğunu görüyorum. Yani sizden bir öz eleştiri alabilir miyiz? Yani açıkçası geçmişteki listelere de baktığımızda, diğer partilerin listelerine de baktığımızda kadın adayların mutlaka listede olduğunu görüyoruz. Bizim listemizde de üçüncü sırada Ceyda Hanım var, hepimizin bildiği gibi. Diğer sırada da, yani ikinci bölgede de Melek Eroğlu hanımefendi var. Yani sonuçta listemizde seçilebilecek noktada kadın adaylarımızın olduğunu görüyoruz. Erkek nüfus kadın nüfusu oranına baktığımızda İzmir'de kadın nüfusunun da bir miktar daha erkek nüfusa göre fazla olduğunu kabul ettiğimizde daha fazla kadın aday olması gerektiğini ben de kabul ediyorum. Ancak şurada bir şey var, kadın adaylarımızın herhalde politikada ya da ne bileyim işte yerel yönetime ya da işte milletvekilliğine olan taleplere az olsa gerek ki bu kadar tercih edilmiş gözüküyor. Daha da artırılabilir. Bu açıdan kentimize yakışan da budur. Yani İzmir gibi bir kentte daha fazla kadın adayın listede olması. Yani olmasına fayda var aslında. Ama biz her bölgede de birer tane seçilebilecek
noktada milletvekili adayımızın bulunduğunu da söylemem gerekiyor. Yani parlamento kadınsız kalmayacak. AK Parti de burada. Ama Evet. evet. Siz de takdir edersiniz ki henüz dönem sona ermedi. 24 Haziran'a kadar olan devam edecek parlamentoda da. Ondan önceki dönemde de Cumhuriyet tarihinin en fazla kadın milletvekilinin olduğu parti AK Parti. AK Parti AK olduğunu da Parti, söylemek evet. gerekiyor. Burada bir hakkı Evet. da teslim edelim. Evet, yani. evet, öyleydi. Sayısal olarak ve bu arada aktif görevler itibariyle de kadın adaylarımız oldukça fazla. Mesela 1. bölge 3. sırada bulunan Ceyda Bölünmez hanımefendinin de hem kadın aday olarak hem de parlamentoda idare amirliği gibi bir görevinin olduğunu da söylemem gerekiyor. Yani sadece kadın olduğu için değil, kendilerinde bulunan başka vasıflar nedeniyle de aday olduğunu da belirtmem gerekiyor. Evet, şöyle bakalım seçim çalışmalarına bir girelim isterseniz. Sonra diğer konularda gelecek. Nasıl seçim çalışmaları? Yoğun bir tempo var. Zaman az. Son sayı 19 diyelim artık. Evet. Yani nasıl gidiyor seçim çalışmaları? Nasıl bir tempo var? Ya yoğun bir tempo var. Tabii ki her partide olduğu gibi AK Parti'de de milletvekili adaylık listesi belli olduktan sonra da İl Başkanımız Sayın Aydın Şengör'ün başkanlığındaki koordinasyon çalışmalarında hepimizin bildiği gibi siyasi partiler seçim koordinasyon merkezini kurarlar. Bizim de seçim koordinasyon merkezimiz kuruldu. Gerçi daha henüz adaylar belli olmadan önce hem ilde bir seçim koordinasyon merkezi kuruldu hem de ilçelerde seçim koordinasyon merkezi kuruldu. Daha hazırlıklılar. Özellikle parti teşkilatımız seçimlere hazırlıklı, biliyorsunuz bir seçim bittiğinde hemen ikinci seçime yönelik olarak çalışmalar başlar. Kadrolar oluşmaya başlar. Bu nedenle de biz listeler belli olduktan sonra ikinci gün hemen İl Başkanımız Aydın Şengül, Seçim Koordinasyon Başkanımız Hüseyin Özkan ve diğer arkadaşlarımızla birlikte bu çalışmalar hemen başladı. Bu açıdan baktığımızda da şanslıyız. Deneyimli, tecrübeli, bilgi birikimi yüksek, kentin sorunlarını bilen bir seçim koordinasyon merkezimiz var. Hemen planlamalar yapıldı. Her aday arkadaşımız görevleri 2 gün öncesinden hatta bazen haftalık programlar veriliyor. Nereye gidecek, hangi saat dilimi içerisinde, hangi sivil toplum örgütüyle konuşulacak, nerelerde ev toplantısı var, nerede genel bir kahve toplantısı var. Bunların hepsi hazır. Tam planlı bir şekilde gidiyor her şey, gördüğüm kadarıyla. Planlı ve düzenli bir şekilde gidiyor. Bu vesileyle bir kez de İl Başkanımız Aydın Şengül ve Seçim Koordinasyon... Tecrübeli bir başkanım Aydın Şengül. Evet, Aydın, tabii ki. Hem Başkanımız milletvekili deneyimi var, hem de bir dönem daha önce il başkanlığı yaptı, öyle değil mi? Evet. Peki halkımız genelde neler söylüyor? Yani halka temas ediyorsunuz ama halk ne istiyor, neler söylüyor? Ya Halkın en büyük şikayeti, derdi ne? Ya çok ilginçtir. Gerçekten ya beni görüyor vatandaş, bunu söylemek ihtiyacını hissediyor ya da gerçekten söylüyor. Yerel anlamda şey var, vatandaşın şikayetleri var. Yani karşılaştığımız şikayetlerin büyük bir bölümü, %80, İzmir ölçekli. %90 bir bölümü İzmir ölçekli bir bölüm. Geçtiğimiz gün örneğin Torbalı'ya gittim. Torbalı'da Atatürk Mahallesi diye bir mahalle var. Özellikle Evet. son dönem belediye başkanımız, yani AK Parti belediye başkanımız Adnan Yaşar Görmez kardeşimizin işte bu görevi 4 yıllık tamamladı. 5. yıla giriyor. Evet. Atatürk Mahallesi uzun yıllarda ihmal edilmiş. Yolu olmayan, kaldırımları olmayan, sosyal donatıları olmayan, çocukların parkı olmayan, orada toplu halde bir düğün yapabilecek bir salonu olmayan bir yerleşim yeri kadar, yani İzmir'in diğer ilçeleri büyüklüğünde Evet. bir mahalle. Bu mahalleyi gezdiğimizde gerçekten ben daha önce kenarından geçiyordum o mahallenin. Harabe bir vaziyetteydi ama şu an itibariyle seçim çalışmaları için girdiğimiz nokta içerisinde neredeyse Türkiye'nin en modern şehirlerinde bulunan bir alana kavuşturulmuş. Bir baktığımızda yollar parke, kaldırımlar çok güzel, ışıklandırma çok güzel, yeşil alan sayısı artırılmış. Yeni imar planları, yeni imar düzenlemeleriyle birlikte tek katlı evlere, toprak evlerin yerine 4 katlı, 5 katlı apartmanlar ve bahçeli apartmanlar oluşmaya başlamış. Ya mahalleyi gezdiğimizde gerçekten çok etkilendim. Büyük bir düğün salonu diyemeyeceğim, düğün sarayı yapılmış. Ve bunun ötesinde sadece bu Torbalı'ya mahsus değil. Ciddi yatırımlar var. Tabii tabii. AK Partili belediyelerimizin bulunduğu yerlerde gerçekten insana, doğaya ve çevreye yatırım yapılmış. Bu da tabii ki öncelikli kılıyor. Yani diğer belediyelerin içerisinde öncelikli kılıyor. Ancak karşılaştığımız sorunların içerisinde bu kadar güzel işlerin arasında
vatandaşlarımızın en önemli problemlerinden bir tanesine bakıyoruz. Vatandaş kolumu çekiyor, gelir misin diyor. Geldiğimizde bir bakıyoruz ki İSSU bir kazı yapmış. Kazmış bu vaziyette Bu bırakmış. Menderes'te de var bu sorun galiba. Tabii Menderes'te, Kemalpaşa'da, Evet. Torbalı'da başta olmak üzere yani AK Parti belediyelerimizin bulunduğu bölgelerde bu bilinçli bir şekilde yapılıyor yani. Ama gözlerim hatta basına falan da çıktı o konuyla ilgili. Yani İSSU kazıyor ve bırakıyor. Allah Allah. Neden yapıyor bunu? Neden bırakıyor bunu? Seçim Şimdi şeyi mi sokaktaki yatırımı? bir birey olarak yani bir vatandaş olarak bir yoldan ana caddeden geçerken işte bir yerler kazılmış ve kapatılmıyor. Bugün kapatılmıyor, yarın kapatılmıyor, bundan önceki gün kapatılmış, 15 gün önce kapatılmış, 20 gün önce kapatılmamış. Ya siz geçerken diyorsunuz ki ya bu belediye bu ne iş yapıyor ya? Bu belediye ne iş yapıyor? Niye burayı kapatmıyor diyorsunuz? Vatandaş buranın kazı görevinin İSSU'ya, daha sonra buranın kapatma görevinin de İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın diğer şirketlerine ait olduğunu yani inanıyorum ki vatandaşlarımın %98'i bilmez. Yerel belediye yıkar. Yerel belediye Sanki kim? açıyor, yapmıyor, Tabii, kapatmıyor. yerel belediye kim? Torbalı Belediyesi. Torbalı Evet. Belediyesi bunu niye yapmıyor? Ya Torbalı Belediyesi bunu her Belediye vatandaşa çalışmıyor. yapmıyor. Öyle bir görevi yok. Bunu her Menderes'te artık şey aldı. Her noktayı kazdılar. Yani önce bu mahalle bu sokağı kazıyor. Sonra bir arka sokağı kazıyor. Sonra başka bir arka sokağı kazıyor. Menderes'in her tarafı kazılmış ve kapatılmamış. Allah Allah. Ya Çok sen enteresan. gördüğün zaman buraya niye kapatılmıyor? Ha biz bunu mecliste gündeme getirdik, basında gündeme getirdik, kamuoyunda gündeme getirebildik. Burada amaç belediye başkanlarımızın başarılarını gölgelemek adına, bir algı yaratmak adına yapılıyor buna. Ama Aslında ilçe belediyelerin yapmadığı bir iş. belediye başkanlarımız artık bir pankart hazırladı. Buranın kazı çalışmaları, buranın kapatılma görevi İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne aittir, kapatılmıyor diye en sonunda pankart aslar. Bu pankartın üzerine Kocaoğlu, Sayın Kocaoğlu bir tepki, bir bağırtı, bir çağırtı. Ama yapsın. Bunu neden yapıyor? Seçime doğru gidiyoruz ya. Seçime Evet, doğru. evet. Vatandaşın Yıpratmak kafasında vatandaşın genellikle yani sorunuza cevap olsun diye söylüyorum. Vatandaşın genel problemlerinden yani bize aktardığı problemin %98'i yerel yönetimlerden kaynaklanıyor. Bu da şunu gösteriyor. Yerel yönetimler bu konuda kenti yönetmekten aciz. 20 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliği bu kenti yönetiyor. Bu kentin altyapısı yok. Bu kente 10 dakika yağmur yağarsa sokakları nehir oluyor, caddeleri göl oluyor. Bundan 2 sene öncesinde yani Konak'a, valiliğe en fazla yani 2 dakikalık mesafede Konak sınırı içerisinde bir genç kardeşimiz 10 dakika yağan yağmurdan dolayı suların altında kaldı, nehirlerin altında kaldı, boğuldu. Bu İzmir'de Evet. oldu, Konak'ta İzmir'in oldu, içerisinde. kent merkezinde oldu burası yani. Allah Kent Allah, merkezinde oldu. Yani İşte altyapı gazetelerde uygun değil, Hayır, drenajlar uygun bu değil. kentin altyapısı yok. Neden yok? Çünkü orada bir kanal çalışması yapılmamış. Bu yağmur suların deşarj edilmesi için gerekli olan altyapısı o tarihlerde yapılmamış. Şu anda da halen devam ediyor o çalışmalar. Ve burada da en önemli konulardan bir tanesi bu kentin imar planları yok. Bu kentin 1/5 binlikleri yok, 1/25 binlikleri yok, 1/, siz işte mesleğin içerisinde 1/100 binlikleri yok. Bağıra bağıra, çağıra çağıra kısmen böyle daha yeni yapmaya başladılar biliyorsunuz. Siz sektörün içinde bir insan olarak. Evet. Bu kentin yine en önemli problemlerinden bir tanesi ulaşım problemini çözememiş. Bu kent işte ben çevreciyim diye geçinen bu İzmir Büyükşehir Belediyesi çevreyle ilgili sorunlarını çözememiş. Daha yakın bir zamana kadar bundan fazla değil. 7 sene 8 sene öncesinden diyor ki ben bu körfezde yüzeceğim diyen Sayın Kocaoğlu bir türlü bu yüzemedi bu körfezde. Hakikaten öyle demişti, hatırlıyorum ben. Evet yani çok geçti. 7 Ne zaman yüzülecek? Valla bununla ilgili olarak bir süre diyordu ki hükümet işte projelerimi desteklemiyor, projelerimi onaylamıyor, bilmem ne yapıyor. Vallahi hükümet körfez temizliği ile ilgili olarak projesini oylayla 3 yılı geçti, 4. yıla giriyor. 4. yılda tık yok. Sayın Kocaoğlu ya yap bir an önce de biz de görelim. Ama kendisine bunu tavsiye ediyoruz. Aman bu körfeze girmesin, yüzmesin. Çok zararlı sağlık koşullarına uygun olmayan bir yani hasta olmasın diyorsunuz. Hasta olmasın. Evet, evet. Peki şu son günlerde, bugün gazetelerde okurken sabah Günaydın Türkiye'de tüm manşetlerde özellikle yerel gazetelerde Bornova, Özkanlar pazar yerinde esnafın, pazarcıların sorunları kangren olmuş vaziyette. Artık protestoya gitmişler. Hani Ecevit'in hatırlarsan bir çelik neydi o? Yazar kasa fırlatması gibi kasaları fırlatıyorlar, protesto ediyorlar. Bayraklı Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, Bornova Belediyesi. Nedir bu? Siz daha iyi biliyorsunuz. Bu sorun nasıl çözülecek? Evet, bu sorunun çözümü konusunda önemli katkılar koyduğumu düşünüyorum. Yine Genel Başkan Yardımcımız Hamza Dağ, yine İzmir Milletvekilimiz Atilla Kaya, İl Başkanımız Aydın Şengül. Bu konunun çözümü konusunda gerçekten biz parti olarak elimizden gelen çabayı sarf ettik. En önemlisi pazar yeri derken, Üçkuyular pazar yeri biliyorsunuz
taşınması nedeniyle alışveriş merkezinin, yani oralar belediyeye ait bir birimdi. Belediye buraları biliyorsunuz sattı. Daha sonra orası alışveriş merkezi olacak. Yani belediyeler kendi bünyesindeki Konak ve Karabağlar Belediyesi buraları sattılar. Bu pazar yerini sattılar. Pazar yerini sattıklarında daha sonra oradaki pazarcıları çıkarttılar. Pazarcılar daha sonra geldiler, ne yapacağız diyeceğiz. Aslında bu görev tümüyle Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Pazar yerinin bulunması ve o bölgenin yerel yönetimine, yani ilçe belediyesine ait. İkisi birlikte yapması gerekiyor. Balçova Belediyesi sınırları içerisinde olan Üçkuyular pazar yeriyle ilgili olarak pazarcılar ortada kaldı. O zaman Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'a gittik. Balçova'daki otoyol altındaki viyadüğün altının pazar yeri olacağı konusunda o dönemde Balçova viyadüğünün altındaki yeri hem kapalı olması münasebetiyle hem de yani eski pazar yerine çok yakın olması münasebetiyle İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne pazarcılara pazar yeri olması münasebetiyle yıllık, altını çiziyorum, 147 bin lira, yani bunun altı da olmuyor herhalde, daha düşük, 147 bin lira bir bedelle verdi yani pazarcılara vermek üzere Büyükşehir Balçova Belediyesi'ne verdi. Sonra Balçova Belediyesi 900'e yakın pazarcıya dedi ki burayı dedi tamam, bura pazar yeri, tuttu burayı pazar başına 2,5 milyon lira, yani 2500 lira. 2500 lira. Evet, yani toplam 147 bin liraya aldığı pazarı 900 pazarcıya tane 2500 adete burayı ticarethaneye çevirdi. Yaptığı hizmet ne biliyor musunuz? Sadece pazar kapandıktan sonra geliyor, çöpleri topluyor gidiyor yani. Başka da bir şey yok. 2 milyon yok 250 bin lira vermiş. Ayrıca belediye, altını çizerek söylüyorum, Balçova Belediyesi burada da pazarcının işgal ettiği alanı, işte 2 metre ise 2 metre, 3 metre ise 3 metre, kaç metre kaç İşgaliye aldı. Bir de ayrıca işgaliye alıyor. Evet. Hem daha sonra bu pazara bu giriş aidatı dediğimiz ki yasalarda, kanunlarda, yönetmeliklerde böyle bir şey yok yani. Evet. Böyle bir uygulama yok yani. Bunun adı haraç yani. Bu haracı vermeyen pazarcıyı girişine durarak bu pazarcıları almamaya başladı. Ama ekmek parası peşinde yani, bugün çalışmasa yarın aç. Çalışmak zorunda yani. Doğru. Ne yapsın? İşte mecburen ödevi. Buradaki pazar problemi hem Üçkuyular, işte Fahrettin Altay Meydanı, Balçova'daki halkımızın pazar ihtiyaçlarını karşılanmasıyla ilgili olarak belediyeye hükümetimizin bir hediyesi olarak verildi ama yerel yönetimler, Balçova Belediyesi başta olmak üzere Büyükşehir Belediyesi vatandaşın ve pazarcının burnundan getirdi. Burada mutsuz bir tablo ortaya çıktı. Peki Bornova, Özkanlar? Bornova'ya geldiğimizde Bornova, Özkanlar'da Bayraklı Belediyesi ile Bornova Belediyesi arasında pazarcı vatandaşımız, yine orada 800'e yakın vatandaşımız perişan oldu. Çok yani. ciddi bir sayı yalnız. Evet. Perişan olmanın ötesinde mağdur oldu. Bu insanlar Büyükşehir Koordinatör görevinde, yani ağabey rolünde. Balçova Bornova Belediyesi ile Bayraklı Belediyesi arasında bu problemin çözülmesi gerekiyor. Bu problemin çözülmesiyle ilgili olarak da yine Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hamza Dağ'ın çabalarıyla o viyadük, yine Bornova viyadüğünün altı pazarcılara verildi. Buyurun burada pazarınızı yapın. Ne oldu sonuç? Sonra iki belediye, yok bu belediye bu benim sınırlarımın içerisinden çıktı diğer belediyenin sınırlarına. Diğer belediye çıktı bu belediyenin sınırları içerisinde. İki belediye, yani iki tane Cumhuriyet Halk Partisi belediye kendi arasında anlaşamıyor. Kim mağdur oluyor burada? O bölgede, Bornova bölgesinde oturan vatandaşımız pazar ihtiyaçlarının karşılanmasıyla ilgili olarak mağdur oluyor. Birinci konu bu. Evet. İkinci konu 800 civarında pazarcımız mağdur oluyor. Ürün satamıyor, ekmeklerini kazanmak zorundalar. Ne yapıyorlar? Bu taleplerini, yani merkezi idare pazar yerlerinin belirlenmesiyle ilgili olarak ben burayı pazar yaptım diye bir şeyi yok yani, öyle bir yetkisi yok yani. Bunu belediye belirleyecek. Kanunla belirleyecek. Tabii belediye kanunla belirlemiş. Büyükşehir Belediyesi koordine edecek. Bunu onaylayacak. Büyükşehir Belediyesi kim? Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu. Bayraklı Belediyesi'nin başkanı, Bornova Belediye Başkanları da Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları. Bunların yani Aziz Kocaoğlu diyoruz ya, vizyondan uzak, ufuk, yeteneksiz, başarısız bir belediye başkanı. Bir terimi daha ilave etmek istiyorum. Koordinasyonu yetersiz bir belediye başkanı. Yani iki tane belediye başkanı bir masa etrafına çağırıp buyurun kardeşim nedir problem? Niye vatandaşı mağdur ediyorsunuz? Niye pazarcıyı mağdur ediyorsunuz? Bunu yapsa çözülür mü? Gelin bakalım burayı, sen burada da pazar yer olacak, burası da pazar yer demiyor. Bunu yapsa çözer mi Kocaoğlu? Ben de sizin aracınıza soruyorum. Bunu niye söyleyemiyor? Bunu neden soramıyor? Neden soramıyor? Niye soramıyor? Neden? Yani iki tane belediye başkanını bir araya getiremiyor. Ya lafı geçmiyor, ya sözü geçmiyor, ya birini kırmak istemiyor. Maçı idare ediyor, ortada maçı idare ediyor yani böyle. Evet. Ama bu arada vatandaş mağdur oluyor. Biz burada yine
Hükümet olarak Bir an evvel çözülmesi lazım. hükümet olarak biz burada görevimizi yaptık. Viyadüklerin altını yine Sayın Genel Başkan Yardımcımız, Sayın Başbakanımız, Ulaştırma Denizcilik Haberleşme Bakanımıza söyleyerek yine oradaki yeri Bornova halkına pazar yeri olmak üzere tahsisini yaptık. Ama çözemiyorlar, yapamıyorlar. Ama vatandaşlarımız merak etmesin. 2019 Mart ayı içerisinde o yer o güne kadar çözülmezse, çünkü İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni ve o belediyeleri AK Parti belediyeciler için biz bu sorunu, bu problemi çözeceğiz. Sizin aracılığıyla Yani hem pazarcı vatandaşlarımıza hem de halkımıza buradan belediyelerin çözmesi gerektiği için 2019 hedef gösteriyorsun. Tabii yani çözemiyorlar merkezi hükümet olarak çözemiyorsunuz. Evet. Evet. Ama şey yok yani kanuna yani hükümetin çıkartmış olduğu Uygun kanunda madde pazar yerlerinden düzenlemesiyle ilgili yetki şeyde belediye başkanı. Yani kanun hükmünde kararnameyle çözemez. Yani acaba Bornova ve Bayraklı Belediyesi'ne kanun hükmünde bir kararname pazar yerinin belirlenmesiyle oluyor. Düzenleme, halk mağdur oluyor. Evet, düzenleme falan yapılabilir mi? Vallahi. Peki şöyle Sayın Doğan, bakıyoruz da Cumhurbaşkanı adayları, özellikle AK Parti Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim mitinglerini izliyoruz. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayı İnce her gün farklı enstrümanlarla çıkıyor seçim çalışmalarında. Evet. Devamlı başta Recep Tayyip Erdoğan olmak suretiyle devamlı bir şeyi var. Yani açıklamaları var. Seçim kampanyaları, özellikle Cumhurbaşkanları bazında siz de tabii ki bir milletvekili adayısınız. İzliyorsunuz. Cumhurbaşkanı adayları neler söyleyeceksiniz? Çok farklı bir kampanya görüyorum ben şahsen. Ya birincisi Muharrem İnce, Sayın İnce diyelim, AK Parti'nin programlarını taklit edip, revize edip kendine göre dönüştürmeye, halka bir vaatlerde bulunmaya çalışıyor. Ama bazen de çok ilginç şeyler söylüyor. Mesela konuşmalardan bir tanesinde diyor ki, hükümet diyor ne işi var diyor, yollar yapıyor, köprüler yapıyor diyor. Yani acaba şaka mı, ciddi mi diye bir baktım. Sonra diyor ki fabrika yapsın diyor. Şaka mı söylüyor? Evet. Sonra yok, bir baktık ki ciddi söylüyor. Hükümet diyor fabrika yapsın diyor yani. Allah'ım. Yani fabrika yapma vakti artık, yani hükümetlerin ya da devletin fabrika yapma görevleri çoktan bitti yani. Ne zamandı fabrika yapma görevleri? İşte Kurtuluş Savaşı'ndan çıkmış, yorgun, sermaye birikimi olmayan, işte bütün cephelerde büyük kayıplar vermiş, günlük iaşesini, ibadetisini, yani yiyecek ve içeceğini sağlamak durumunda olan, işte yeni bir Kuvayi Milliye, Kurtuluş Savaşı'nın öncesi Balkan Harbi'nden yorgun çıkmış, bir sermaye birikimi olmayan yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk tabii ki bu durumu görünce bir sanayileşme ihtiyacının olduğunu hepimiz gördük. O dönemde devletin kıt imkanlarıyla ihtiyaç duyulan alanlarda halkın zaruri ihtiyaçları için, işte giyim, kuşam için bir Sümerbank tesislerinin kurulması gerektiğini, yani kamu iktisat teşebbüsleri kurulmuş. Fabrikaların kurulması gerektiğini kurmuş. Çünkü o dönemlerde ihtiyaç. Ama ne zaman ki 1946'lı 50'li yıllara geldiğimizde halkımızda bir sermaye birikimi olmuş. Ayrıca da buralarda yetişenlerin, burada çalışanların bir bilgi birikimine, bir donanıma sahip olduğu görülmüş. Ufak ufak atölyeler kurarak daha sonra bu atölyelerin fabrikalara, üretim alanlarına dönüştüğünü görüyoruz. Ama geldiğimiz bu nokta içerisinde, yani geldiğimiz bugünlerde dünyanın en büyük 17. ekonomisine sahip olan, satın alma paritesiyle birlikte yine 12. ekonomiye sahip olan, Avrupa Birliği'nin en büyük 6. ekonomisine sahip olan, dünyada en hızlı 2017 yılı içerisinde dünyada en hızlı büyüyen ülkelerden olan Çin'i ve Hindistan'ı, Almanya'yı, Japonya'yı geride bırakan bir büyümeye sahip olmuş olan ve bu arada yatırımcısı da bırakın Türkiye'yi, dünyada yatırım yapan bir ülke olarak artık devlete gel bez fabrikası kur, artık gel şeker fabrikası kur demek de devlet ne yapacak? Savunma, güvenlik, adalet, dışişleri gibi, yani temsil edilmesi gereken alanlarda devlet varlığını devam ettirecek ama yatırımını vatandaşa yani özel yapacak. teşebbüs yapması Tabii gerekiyor. özel teşebbüs yapacak, evet. Ama özel teşebbüste bu yatırımı yaparken buna ilişkin düzenleme derken işte hangi bölgede hangi yatırım yapılacak, bunun ötesinde hangi sektörü teşvik edilmesi gerekiyor, ithalatı azaltmak için hangi yatırımların ön plana çıkılması gerekiyor, ihracatı artırılmak için neler yapılması gerekiyor gibi bir düzenleyici yetkisini her zaman kullanacak. Evet. Ama artık fabrika yapma dönemi geçti yani.
Evet, şöyle partilerin biraz evvel siz atıfta bulunduğunuzda seçim beyannamelerine baktığımız zaman da hakikaten çok farklı şeyler var. Mesela asgari ücretin 2200 liraya çıkarılması gibi. Ekonomi olarak baktığımız zaman da geçtiğimiz haftalarda dövizin yükselmesi gibi dış müdahale olarak isimlendirildi hükümet kanadından. Peki siz bir ekonomist olarak şöyle vatandaş önümüzdeki süreç içerisinde 24 Haziran'dan sonra diyeceğim. Çünkü her şey 24 Haziran'dan sonra 25 Haziran'ı gösteriyor. Başta 24 Haziran'da Türkiye Cumhurbaşkanı'nı seçebilecek mi yoksa 8 Temmuz'a mı kalacak? Bunun haricinde de ekonomik olarak vatandaşın 25 Haziran'dan sonra cebindeki paranın durumu ne olacak? Size uzmanlık soruları çünkü bildiğiniz konular. Evet. Evet. Yazmakta zorlandım. En son sorunuzdan başlayayım. Ekonomi olarak. Evet, ekonomiden başlayalım. Aslında meselenin temeli de bu olduğu için buradan girmek istiyorum. Fazla değil. Bundan 10 gün öncesi diyelim. Bir gün para piyasaları kapandıktan sonra yani mesai bitiminden sonra biz işte diyelim ki tatildeyiz. Gece piyasalar kapalı. Ertesi sabah piyasalar açıldığında bir baktık ki döviz kurları ya müthiş bir bir sıçrama içerisine gidiyor. Durup dururken bir kere. Yani, ne ama ne oldu? Türkiye'de yani olağanüstü yani piyasalarla ilgili bir şey yok. Tam tersine o gün sanayi endeksi açıklanmış. Sanayi sektörüne yönelik olarak büyümenin devam ettiğini görüyoruz. Ne bileyim hükümetimiz bu arada vergi barışı ile ilgili bir çalışmaları açıklamış. Yayınlanmamış ama açıklamış. İmar barışı ile ilgili açıklamış. Hem sosyal hem siyasal konjonktür o kadar olumlu ki yani piyasaların olması gerekiyor. Zıplaması gerekiyor. Artı yani çok olumlu bir şekilde açılması gerekiyor. Ama piyasaların hiç olmadığı kadar döviz kullandığı çok hızlı bir yükseliş. Sonra bir araştırdık yani piyasanın kapalı olduğu bir zaman dilimi içerisinde İngiltere ve Amerika'dan çok ilginçtir. Sonra zaman içerisinde bunu ortaya öğrendik. Birkaç tane aracı kurum, Evet. uluslararası yatırım kuruluşları çok ciddi anlamda Türkiye'den aldılar. O gece çok ciddi bir alışlar yapmışlar. Piyasaları kapalı olsa bile bankalar üzerinden yapabiliyorlar. Alım yapabiliyorlar. Alım yaptıkça tabii ki fiyatlar sabaha geldiğinde yükselmiş oluyor. Yükseldiğinde de o gün dövizde işi olan ya da piyasada işlem yapmak isteyen olan vatandaşın bir karşısında bir tablo, bir rakam çıkıyor. İnanılmaz bir yükseliş. Tamam. Arkasında kim var diye bir baktığımızda, zaman içerisinde bir baktığımızda tabii ki bir Amerikan sermayesinin, Amerikan şirketlerinin... İngiltere para piyasalarda var mı? Tabii ki bunların içerisinde var. Ama buradan bir şeye gelmek istiyorum. Amerikan para piyasalarını, yatırımcı şirketlerinin %95'ini, yani %91, aslında %100'ünü demeyeyim de %95'ini kontrol eden İsrail kökenli, İsrail'le birlikte hareket eden, İsrail'in çıkarları doğrultusunda hareket eden yatırımcı kuruluşların olduğunu görüyoruz. Tamam. Bu ne? Bir operasyon var diyorsun. Tabii bu operasyon var. Neden bu operasyon var? Seçim geliyor. Seçime doğru sanki Türkiye'de bir şey varmış gibi, bir ekonomik kriz varmış gibi, ekonomik bir dalgalanma varmış gibi, olumsuz bir algı yaratmak adına başlangıçta sabahleyin vatandaş geçerken bankaların kur panosuna bakar, döviz bürolarının kur panosuna bakar. Yükseldi. Bir süre sonra basına yansır. Bir süre sonra bu diğer kullanılan ürünlere yansımaya başlar. Enflasyona yansımaya başlar. Bir yerden düğmeye basarak para piyasalarında bir hareket yaratmaya çalışmaya başladı. Bunu neden yaptılar? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ne zaman ki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda one minute demeye başladı, tamam mı? Ne zaman ki Filistinli kardeşlerimizin katledilmesine tepki göstermeye başladı. Ne zaman ki Filistin davasının Birleşmiş Milletler'e geldiğinde 5 tane Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından veto edilmesine geldi. Ne zaman ki Sayın Cumhurbaşkanımız dünya 5'ten büyüktür demeye başladı, o anda bu Siyonist sermayenin kontrol ettiği bu aracı kurumlar Türkiye üzerinde oyunlar oynamaya başladı. Birinci oyunu 15 Temmuz hain FETÖ terör örgütü darbesine yapmak istediler. Amerika direkt kendisi müdahale etti, istihbarat örgütleriyle birlikte buraya müdahale etti, bu darbeyi yapmaya kalkıştı. Başarılı olamadı. 15 Temmuz'un hemen arkasında yine biraz evvelki saydığım aracı kurumlar vasıtasıyla bir ekonomik operasyon kredi derecelendirme kuruluşları başladılar. Evet. Bir bakıyorsunuz ki yani iflas etme noktasında olan bir Yunanistan'ın yani neredeyse bankaları kapanmış,
para çekme. Almanya'nın güdümünde tabii, olan. tabii ATM'leri kapatılmış. En fazla 300 euro çekebilirsin. En fazla 300 euro alabilirsin. Allak bullak olmuş bir Avrupa Birliği ülkesi o gün. Ondan sonra Türkiye'ye bakıyorsunuz, büyüme rakamları her gün artıyor. Sanayi endeksi her gün artıyor. Üretim artıyor. İstihdam artıyor. Türkiye'nin aynı derecelendirme kuruluşu Türkiye'nin kredi notunu düşürüyor. Yunanistan'ın kredi notunu yükseltiyor. Yani çok ilginçtir. Çok Bu da gösteriyor ki şey olmuş. Bu bir size bir iki soru var. Tamam. Soru soracağım, evet. İzin verirseniz bu Tabii, sorulara bitirelim, cevap vermek bitirelim. istiyorum. Evet, evet. Dışarıda Emre kardeşim de dışarıda. Onu fazla bekletmeyelim. Bu bir algı operasyonu devam ediyor ama halkımız bu oyunun farkına vardı. Döviz kurları aşağıya doğru inmeye başladı. Ama halkımız buna gereken cevabı 24 Haziran'da verecektir. Çünkü çevre ülkelerimize demokrasi getireceğiz diyenler, Irak'a demokrasi getireceğiz diyen insanlar 1 milyon Iraklı'nın hayatını kastettiler. 1 milyon Iraklıyı öldürdüler demokrasi getirmek isteyenler. Tamam. Daha sonra bu oyun bitmedi. İşte siz adına ne derseniz deyin, DAEŞ deyin, IŞİD deyin, ne deyin. Amerika Amerika ve İsrail bu terör örgütünü kurdu. İddia ediyorum. Bu zaten tabii onlar kurdu zaten. Bunlar kurdu. Amacı neydi? Bunlar kurdu. Amacı neydi? İslam coğrafyasında kendi çıkarları doğrultusunda bu örgütü kullanıp Müslümana kırdırmak. Bunların kurduğunu, başındaki adamların işte İsrail kökenli olduğunu bugüne kadar duydunuz mu siz bu örgütlerin İsrail'e bir tane taş attığını? Yok, öyle bir şey yok. Taş attığını. Neden? Tabii. Çünkü bunlar onların evlatları. Tabii bunlar evlat. Onların kucaklarından gelmişler. Evet, yine bu süper güçler diye adlandırdığımız emperyalist güçler Türkiye'yi sıkıştırmak, Türkiye'yi bölüp parçalamak adına kendileri karşımıza çıkamadılar, cesaret edemediler. Maşalar aracılığıyla, yok PYD'si, PKK'sının yan uzantıları aracılığıyla ülkemizi bölmek, parçalamak adına bu örgütleri kullanmaya başladılar. Bu oyun devam ediyor. Bu oyun devam ederken Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan nasıl 15 Temmuz'da Başbakanımızla birlikte Türk halkını meydanlara demokrasiye sahip çıkmak adına çağırdılar. Halkımız, milletimiz demokrasiye sahip çıktı. Bugün bu oyun devam ediyor. Bu oyunu da uzatmak istemiyorum. Bu oyunu da 24 Temmuz'da sandığa girerek bozacağız. Şu anda yani ekonomide bir algı yaratmak isteyenlere de hep birlikte bu dersi vereceğiz. Evet. Peki birkaç soru var. Sorabiliriz değil mi? Tabii soru sormak serbest. Tamam. Tabii ki. Peki. Çünkü seçim aşaması olduğu için genelde adayları soru almıyorum ama burada soralım. Efendim Gökhan Atlan. Oturup konuşmak kolay da İzmir'e başkan olmak çok zor. AK Parti hükümetinin hiçbir söylediği söz doğru çıkmadı. İnsanlar inancını yitirdi. Başlarında Erdoğan oldukça istediklerini yapamazlar. Elleri kolları bağlı, talimat gelirse onu yaparlar. Erdoğan'dan korkuyordu, korkmuyor mu? İzmir için ne yapabilir İzmirliler? Özgürlüğüne düşkün insanlardır demiş. Orada soru yok. Yücel Özen'den soru var size. 24 Haziran tek adam seçimi, milletvekili seçimi. Aziz Bey artık seçim malzemesi olmaktan artık çıkarsın Sayın Doğan diyor. 4.61 oldu, ne olacak dolar diyor. Bu iş Tayyip Bey İngiltere'ye gidip geliyor. Mehmet Bey ve Merkez Bankası Başkanı İngiltere'ye gidip 3 gün orada kalıyor. Ne oluyor yani şeklinde soru soruyor. Doları bozdur kampanyaları ile 3 TL dolarını bozduran vatandaşın ve kamunun zararını ödemeyi düşünüyorlar mı diye bir soru sormuş. Tamam. Bunun cevabını... Yücel Özen. Evet. Tabii ki buradan soru soran arkadaşlarımızı da buradan selamlıyorum. Tabii ki soru sorabilirler. Birincisi döviz kurlarının neden yükseldiği konusunda, yani neden kaynaklandığını burada izah ettim. Uluslararası piyasalarda emperyalist güçler, siyonist güçlerle birlikte Türkiye üzerinde bir oyun oynanıyorlar. Bunun da başlangıcında da döviz kurlarını yükselterek ekonomide bir kargaşa varmış gibi yaratmak istiyorlar. Döviz kurlarının bu denli yükselmesi için hiçbir gerekçe yok. Kurlar aşağı doğru gidiyor. 24 Temmuz'dan sonra da aşağıya gidecek. Bütün göstergelerimiz var. Kamunun borçlanma ihtiyacı, yani devletin bir borçlanma ihtiyacı yok. Şu anda devlet en az düzeyde borçlanmış durumda. Diğer borçların hepsi özel sektöre ait borçlar. Hükümetimiz özellikle dövizle ilgili borçlanmada da bir takım düzenlemeler yaptı. Dövizle geliri olmayan vatandaşın ya da kurum ya da kuruluşların dövizle borçlanmasını engelleyecek düzenlemeler yaptı. Yine döviz dengesini düzenlemek adına yurt dışında ithalatı yasaklayamazsınız. Tabii ki eğer bir ürün satacaksanız almak da zorundasınız yani. Ancak yurt dışında ithalatın azaltılması, dövizimizin daha fazla dışarı gitmemesi adına ithal edilen ürünleri eğer ikame etme, yani yerine geçirmesiyle üretim yapıyorsanız, hükümet arsa veriyor, elektriği ucuza veriyor, üretimi teşvik edecek unsurlar yapıyor. Onun dışındaki diğer sorulara geldiğimizde de
Bunu kimse tek adam diyemez. Sonuçta bir seçim var. Seçimle birlikte Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dışında 3 ya da 4 aday daha yarışa girmiş durumda. Halkımız kimi tercih ederse, Tabii, oy çok sandıklara kim çıkarsa o çıkacak. Sayın Cumhurbaşkanımız seçilince tek adam oluyor ama başka diğer adaylar yarışa girince nedense onlar tek demokrasi adam mi olmuyor. oluyor? Tabii demokrasiye saygı duymak gerekiyor. Sandığa saygı duymak lazım. Doğru. Saygı duymak gerekiyor. Biz de zaten sandıkta Sayın Cumhurbaşkanımız çıksın diye bir çaba sarf ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızla uyumlu çalışacak bir parlamentonun oluşması konusunda da bizler de elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Bir demokrasi şöleni içerisinde gidiyor. İşte tek Peki adam nasıl bir ekiple yürütüyorsunuz? Yani tek değilsiniz sonuçta. Böyle kadınlar, gençler, nasıl bir ekiple çalışıyorsunuz? Biraz evvel de programa girerken de ifade etmiştik. Seçim Koordinasyon Merkezimiz özellikle ilçe teşkilatlarımızdan mutlaka kadınların, gençlerin ve ana kademe dediğimiz teşkilat içerisinden arkadaşlarla birlikte daha önceden planlanmış, programlanmış yerlere ziyaretler edildik. Oralara partimizi anlatarak, vatandaşın bize yönelttiği sorulara cevap vererek seçim çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Gayet büyük bir olgunluk içerisine, İzmir'e ve İzmir'le yaraşar bir olgunluk içerisinde gittiğini söyleyebilirim. Peki 24 Haziran tamamlandı ve İzmir halkı teveccüh etti. Bilal Doğan AK Parti İzmir Milletvekili olarak artık Türkiye Milletvekili olarak parlamentoya gitti. İlk yapacağı eylem nedir? Yani aklınızda ne var böyle? Gittikten sonra ilk şunu yapacağım dediğiniz bir şey var mı? Ya bu kentin özellikle bunu gezdiğim için söylüyorum. Özellikle dün gece Karabağlar bölgesindeydim. Gerçekten Karabağlar bölgesinde denilince kentsel dönüşüm geliyor akla. Vatandaşlarımız çok mağdur edilmiş. Kentsel dönüşümde değil mi? Evet, çok mağdur edilmiş. Özellikle kentsel dönüşüm yetkisi, Yücel Bey buradan kızacak ama yine kentsel dönüşüm yetkisi 2009 yılından itibaren İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne verilmiş. 7 yerde kentsel dönüşüm yetkisi şeye verilmiş. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne verilmiş. Bu yetki verilmiş. Çünkü demiş ki Sayın Aziz Kocaoğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri demiş ki biz bu kente TOKİ'yi sokmayacağız. Dediler, bunu Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de söylediler. Her fırsatta da söylüyor. TOKİ'yi sok. TOKİ'yi sokmuyorsun. O zaman buyur sen yap. 7 yerde yetki vermiş. Kent merkezinde küçücük bir alan olan, hemen hepimizin bildiği Ege Mahallesi, Roma vatandaşlarının oturduğu Ege Mahallesi'nin daracık bir alan. Burada bir kentsel dönüşüm yapmayı bir türlü İzmir Büyükşehir Belediyesi beceremedi. En son geçtiğimiz ay 4. ihale açıldı. Bak böyle gösteriyorum. 4. ihale açtı. İzmir Büyükşehir Belediyesi bu 4. ihalede buradaki uzlaşmayı vatandaşlara sağlayamadı. Müteahhitle bir türlü hangi koşullarda anlaşacağını sağladı. Başaramadı. Karabağlar'a geliyoruz. Karabağlar'da tam altını çizerek söylüyorum. Yine vatandaşlarımız görsün diye söylüyorum. Tam 7 kere ihale etti. 7.'sinde sadece 280 konutluk dar bir alanda bir kentsel dönüşüm yapabildi. Ama orası tam yani kentsel dönüşüm alanı olarak ilan edilen bir alanın 67 bin metrekarelik bir alan olduğunu biliyoruz. Orayı da yapamadı, başaramadı. Bir türlü bir uzlaşma sağlayamadı. Yapamıyor yani. Kafasına göre bir planlama yapmak istiyor ama bu planlamayı yapamıyor. Düşünebiliyor musunuz? 2009'dan bu yana yani 2018'e kadar sadece 280 konutu kentsel dönüşüme başlatabilen İzmir Büyükşehir Belediyesi o bölgede 67 dönümlük bir alana ne kadar zamanda yapabilir? Ya Cumhuriyet'in 100. yılına bile yapamaz. Bunu yapamadığı için bunu ancak merkezi hükümetle yerel hükümet arasında koordinasyonu sağlayacak ve bu konuyla ilgili mesai ve çaba sarf edecek parlamenterlerin gitmesi gerekiyor. Bence bu kentin en önemli sorunlardan bir tanesi kentsel dönüşüm, bu kentin en önemli problemlerden bir tanesi ulaşım, bu kentin ana problemlerden bir tanesi de trafik. Bu problemlerin çözümü konusunda merkezi idareyle yerel idaresi nasıl bir katkı konacaksa öyle bir katkı sunmak isterim. Evet, yani gittiğiniz zaman birçok İzmir'le ilgili sorunlar... Nasip olur, kısmet olur. Halkımız bizi seçerse tabii. Olmasa da zaten bir birey olarak her gün vatandaşımızın içerisindeyiz. O zaman da vatandaşın içerisindeyiz, bu zaman da kısmet diyoruz. 24 Haziran'da. Peki yani öyle deyince şimdi tabii şu soruyu sormadan da geçemeyeceğim. Program bitireceğiz. Emre Cemil Ayvalı AK Parti İzmir Milletvekili adayı genç arkadaşımız da bekliyoruz zaten. Hemen yayına alacağız onu da. Peki İzmir'de nasıl bir şey bekliyorsunuz? Madem öyle dediğin için söylüyorum. Tamam, nasıl bir tablo? İyi Parti de Türk siyasi hayatta yerini aldı.
Şimdi İyi Parti İzmir'de biz de çok iyi oy alacağız diyor ama nereden alınacak? Cumhuriyet Halk Partisi'nden mi, AK Parti'den mi, MHP'den mi? Nereden alacak? Mutlaka bir yerden alacak. Tabii yani Cumhuriyet Halk Partisi MHP ile ilgili konuşabilmek için elimizde veriler var. Ona göre konuşabiliriz. Ama sözünü ettiğiniz İyi Parti ile ilgili konuşabilmek için elimizde bir veri yok. Yani Bir dayanak siyasi yok. geçmiş olmadığı için. Yani bir dayanak yok. Bunun Evet, seçim evet. olacak, göreceğiz hep birlikte. Ayrıca aynı zamanda aynı ittifak içerisinde oldukları için de bizim için de bir anlam ifade etmiyor. Zaten aynı ittifak içinde oldukları için de yani oylar birbirlerini etkilemiş olacak. Ama şu ana kadar yapılan anketlerde, bütün kamuoyunda yapılan anketlerde hepimizin de bildiği gibi İyi Parti kesinlikle Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninden oy alacak. Burası bir gerçek. Burada telaffuz edilmesi gerekiyor. Size bir örnek vermek istiyorum. Oy oranımız ne olacak? Bir hedefimiz ne olacak? Örnek verin sonra kapatalım Evet, programı. Peki. Evet. 2011 seçimlerini hatırlıyorsunuz. Temel yoklamasında ben birinci olmuştum. 7. sıraya oturtmuşlardı beni. 6. sıraya bir arkadaşımız gelmiş oturmuştu. Seçim sonuçlarında, 2011 seçim sonuçlarına baktığımızda birinci bölgeden 6. milletvekilini çıkarıp gönderebildik. O zaman milletvekili sayımız şimdikinden 2 tane daha az. Yani 26. 26 13'tü yani. Evet. 13'te 6. milletvekili çıkarabilmiştik. Şimdiye geldiğimizde, 28 şu ana milletvekili geldiğimizde var. 28 milletvekili oldu. Bir milletvekilimiz arttı. Şu an itibariyle de sahada da bütün arkadaşlarımızın da gördüğü gibi AK Parti'ye olan bir teveccühün, ilginin, ondan sonra bu kentin problemlerinin çözümünün AK Parti tarafından çözüleceğini, ülkenin içinde bulunduğu yani çevremizin, ateş çemberi olan bu çevremizin de bir demokrasi adası olarak duran Türkiye'nin geleceğe daha güvenle bakabilmesi için, Cumhuriyet'in 100. yılında dünyanın en büyük 10 ekonomisine girebilmesi için AK Parti'nin planlarının, projelerinin hayata geçmesi gerekiyor. Yani biz 6. milletvekilini çıkarttık. Rakamları size sunuyorum. Yani Evet. 26 iken yani 13 iken 6'yı çıkarttık. 14 iken de 7'yi çıkaracağız. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki gelen mesajlar var. Yücel Bey bayağı mesaj gönderdi ama yarım saattir bir diğer adayı bekletiyoruz. Onun için fazla sorulara girmek istemedim. Ama Bilal Bey ben ileteceğim, zaten videoda var. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar Ben teşekkür diliyoruz. ediyorum. Bu 20 günlük süreç içerisinde tekrar bir araya geleceğiz zaten. Aday izin verirse. Devamlı konuşmalar, tartışmalar yapılanları Kesinlikle, bunları tabii. konuşacağız. Başarılar diliyorum. Değerli izleyiciler, seçim özelde konuğumuz AK Parti İzmir Milletvekili adayı Sayın Bilal Doğan'dı. Az sonra da yine AK Parti İzmir Milletvekili adayı, genç bir milletvekili adayı Emre Cemil Ayvalı konuğumuz olacak yine seçim özelde. Bir 5 dakika sonra yayında olacağız. Tabii gün içerisinde yayınlarımız var. Saat 15'te. İyi Parti İzmir İl Başkanı Sayın Koray Ükünç gündem özelde canlı yayın konuğumuz olacak. Saat 17'de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eski Bakanı Yaşar Okuyan politik gündemde konuğumuz olacak. Saat 16'da akademisyen Beril Yaşar'ın hazırlayıp sunduğu Beril ile Bilim ve Farkındalık programı konuğu da Katip Çelebi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden Doktor Haktan Birsel olacak. Gün boyu canlı yayınlarımız devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.